Ça veut pas dire ma tesɛiḍ kullec deg uxxam-ik, neɣ ma yella uxxam-ik bien, neɣ akka neɣ akka, wakken ad tɛiceḍ bien, neɣ tranquille, neɣ ad tɛiceḍ di lehna, neɣ akka neɣ akka. Mnet-iyi acḥal n les couples, acḥal n yexxamen sɛan d ibaẓaren, sɛan icaṭuten, sɛan je ne sais pas d acu, ay ṭumubilat, ay idrimen, ulac lehna deg uxxamen-nsen. Ulac leḥmala, ulac lferḥ, ulac akka, ulac argaz-nni ad d-yekcem ara ar tmeṭṭut-is, gma d-yekker akka lecɣal, truḥ axeddim, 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 après mi yesɛa cwiṭ lweqt, iruḥ ad iqqim ar imeddukal-is, ad iruḥ akka. En fait, kul yiwen amek la situation-nnes. Tagi d awen-d-nniɣ, ur ttaket ara ciṭuḥ lqima mliḥ i lmatériel. Parce que lmatériel yella, ass-a yella, azekka ulac-it, azekka ad ihudd, ur nettissin deg sira, azekka ad ihudd, tefka deg sira tameddit, lukan ad iwet zenzla, ayen nesɛa, ayen nexdem, ad iwet. D acu ad d-tegreḍ? Uma ad d-tegreḍ, tesɛiḍ lɛibad ar tama-k, lɛali, bien, ad tḥusseḍ belli iman-ik aql-ak-id en sécurité déjà, moralement. Iwi, ḥadret, ha, ḥadret, parce que llant kra teḥdayin, mugreɣ-tent-id akkagi beaucoup plus akka di tmurt et tout, qqarent-id: "Awa, nekkini bɣiɣ akka, nekk ad aɣeɣ argaz yesɛan, ilaq akka, ilaq akka", d teḥdayin timecṭuḥin. Nekk heddreɣ-asent, teẓram nekkini, je suis quelqu'un, ttnadiɣ ad fehmeɣ, ma yeddini yiwen akkenni ayɣer, amek armi tesɛiḍ akka, amek armi tettxemmimeḍ akka, amek akka, amek akka. Et après, yeddin, après ad as-fkeɣ des conseils, ha-t-ah. Ḥader, ur ttɣil ara belli d idrimen, neɣ ad tɣileḍ kan aqcic yesɛa lekwaɣeḍ n Fransa, ata yelha, neɣ akka, neɣ akka, neɣ akka, non. Dɣa tzemreḍ ad taɣeḍ yiwen normalit kan, ad iferreǧ Rebbi fell-awen akken i qqarent akken temɣarin, ad tebdum ddunit-nwen de zéro, de zéro, de zéro alamma d uca. Nekk mi zewǧeɣ akked urgaz lɛali ur sɛiɣ d acu i nesɛa. Ha-t-ah. Mais cwiṭ, cwiṭ, cwiṭ. Cwiṭ, cwiṭ, cwiṭ. Lḥemdullah. Ad nebna-d kullec deg sin yid-neɣ à zéro. Ciṭuḥ, ciṭuḥ. Lmufahama. Akka qqarent temɣarin. Lmufahama. D amsefham. La communication. Toujours ad tt-id-qqareɣ. La communication. Ma sɛiɣ lḥaǧa ad tt-id-hedreɣ, ilaq-as argaz lɛali ad iyi-d-isel. Netta mi yesɛa lḥaǧa ad tt-id-yini, Ferruǧa, ilaq-as ad as-tsel. Ayɣer? Amek armi? Sefhem-iyi-d. Ttidin aja kem-id-sfehmeɣ, akka sin aja k-id-sfehmeɣ, amek i ttwaliɣ ula d nekkini. La communication, la communication, ḥatta tɛed mani, wid i d-izgan daɣen ur ttnaɣen ara, ur ttnaɣ ara, ah, ma nennuɣ ara, ça va pas, ilaq ad nennaɣ, ad yili le charme. Après, yella ubagar, yella ubagar. Llan ibagaren, anda d-hedrem ayen n diri, anda ara tṭiḥem, anda ara temɛayarem, anda ifuḥ winna. Ifuḥ. C'est comme si yelha, ayen i d-iniɣ d acu iqerḥen, ha-t-ah, après nuɣal am akken ulac cay. Mi yuɛer ma tettuɛayareḍ, wa yakk mi ḥqer, wakka, wakka, parce que ad iqqim deg wul-im. Fehmi? Neɣ tabagar yelhan. Neɣ tabagar n yesɛan sser, ha-t-ah. Ma yella tennuɣem, neɣ akka, neɣ akka, neɣ akka, neɣ akka, la raison ɣef acu i tennuɣem kan akka bête, neɣ akka, neɣ akka. Mais voilà, ur tabaɛet ara akk leḥwayeǧ akk ad teẓḍem deg lmacakil-nni kan iɛeddan akken, am tissirt, teẓḍeḍ kan, ɛawdet-ten-id, ẓḍet-tt, ɛawdet-tt-id. Ayen iɛeddan, iɛedda. Voilà. Ma tennaɣem f lḥaǧa, ma yehwa-yas iman, ma tessneḍ argaz-im, neɣ ma tessneḍ tameṭṭut-ik tettnervi, neɣ akka, neɣ akka, eǧǧ-itt ar azekka-nni, s lazekka-nni, sɣim-itt-id zdat-k, akken i qqaren akken, hḍer-asen-id, iyya ad nehḍer, nekk tenniḍ-iyi-d akka, tenniḍ-iyi-d akka, ur yi-d-iɛǧib ara, kečč tenniḍ-iyi-d akka, tenniḍ-iyi-d akka, tiburṣa iyi-iqerḥ lḥal, nekk ur ḥemmleɣ ara akka, ur ḥemmleɣ ara akka, daɣen, parce que ma ur tettnaɣem ara, ur tettissinem ara, ur tettemyussanem ara, ur tessineḍ ara d acu i tḥemmel tmeṭṭut-ik, ur tessineḍ d acu i tḥemmel wergaz-im, wakka, wakka, ma toujours kan akken, akka, kan akken, ça va pas. Donc c'est juste amek i d awen-d-iniɣ, ha-t-ah. Ma tennaɣem, issinet d acu ad d-tinim. Contrôlit iqemmac-nwen, parce que tikwal ifuḥ ad tesɛayarem, ifuḥ ad teṭṭeyḥem, ifuḥ ad tettergamem, ifuḥ. Parce que ayen ifuḥen yesruḥuy lḥeqq deg umdan. Akka yesruḥ lḥeqq-ik. Même si tesɛiḍ lḥeqq, mais tellement tesxeṣreḍ-d, tellement akka, tellement akka, iruḥ-ak lḥeqq-ik. À l'avance, hasta luego, lḥeqq-ik iruḥ. Ha-t-ah, nekkini, par expérience mecṭuḥeɣ par rapport à tigad yesɛan 60 sna, tigad yesɛan 70 sna, tigad akka, parce que zik-nni d tura mačči kif kif. Zik-nni qqaren-d kan ṣṣber, ṣṣber, ṣṣber. Ma yewwet-itt wergaz-is, ad k-tini ṣṣber, ma tewwet-itt temɣart-ik, ṣṣber. Kullec d ṣṣber. Nekkni tura tcunji ciṭuḥ la génération. Donc, nekkni ad neṣber ciṭuḥ, mais après, qqaren akken ilaq ara, ha-t-ah. Ilaq ara yiwen ad kem-isteḥtiḥ toujours, ad kem-ikkat ad tsusmeḍ, ad tsusmeḍ, non. Sɣim-as tilisa. Ini i yimawlan-im, ini i yimawlan-is, jmeɛ-iten-id, thedreḍ-asen. Ata xedmi akka, xedmi akka, xedmi akka. Ḥadremt, ur tsetḥimt ara. Nekk ad kent-d-iniɣ, ur tsetḥimt ara, ur tsetḥimt ara, ur tsetḥimt ara. Ha-t-ah. Xaṭer-nni tameṭṭut ma tettwaḥqar neɣ ula d irgazen, llan yergazen meskit yettwaḥqaren. Xaṭer llant tlawin weɛrent, llant tlawin weɛrent mliḥ. D ǧrayhmat akken i qqaren akkenni. Dagi qqaren akkenni, ulac ad tt-id-tesɣimeḍ gar imawlan-is d imawlan-ik, neɣ kemmini gar imawlan-im d imawlan-is, ad d-tiniḍ de A à Z, ur ttsetḥi wara. Ma yexmam ayen diri, ini-t-id. Ma iɛuyer-ikem, ma iṭiḥ-am-d, ini-t-id. Ini-t-id, nekk i d am-d-innan. Parce que tikwal leḥya-nni, parce que lukan ad as-tiniḍ i yemma-m, am-d-tini ṣber a yelli, akka i akk i nɛac, xdem akka, xdem akka, oui, zik-nni, tura d tura. Ah oui. Xaṭer yella ṣṣber, yella ṣṣber, après tettuɣal timḥeqranit, tettuɣal akka, tettuɣal akka. Et après, avec le temps, ad ken-id-ttafen warraw-nwen akkenni, arraw-nwen msakit, mentalement, ur ttilin ara bien. Arraw-nwen ur ttilin ara bien, toujours ad d-kkren gar les problèmes, lmacakil. Ça va pas, ça va pas. Donc, nekkini qqareɣ-awen-d par rapport akk ayen i ttwaliɣ. Ur d-qqareɣ ara leḥwayeǧ kan akkagina, ma yella ur ẓriɣ ara, neɣ ma yella kra n l'expérience. Hatah. I nekk ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Bien sûr, lɛebd yettḍlam, bien sûr, lɛebd akka, bien sûr, lɛebd akka. Mais ki qqar-ik, ma teẓriḍ iman-ik, aql-ak-id, lḥemdullah. Nekk i d awen-d-innan. Ḥadremt a tilawin ad tettwaḥqaremt, ur teqqaremt ara i yimawlan-nkent. Ḥadremt. Parce que tikwal imawlan n wergaz-im, ad am-d-qqaren kan susem a yelli, ḥader a yelli, taɣen tikwal tamɣart-im, neɣ a yelli, akka. Ṣber, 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 mais après, à un moment donné, a yelli, ḥader. Sɣim-as tilisa, ur ttsetḥi wara. Ma iɛuyer-ikem, ini-t-id, ma iṭiḥ-am-d, ini-t-id, ma yergem-ikem, ini-t-id, ayen i m-ixeddem, ma ixdeɛ-ikem, ini-t-id, ini-d kullec. Ad teẓreḍ imir anwa irefden aqerruy-is deg igenni, ma d nekk, ma d kemm neɣ d netta. Ha-t-a, am-d behdel-iyi, behdel-iyi, serked iman-ik ihi. Serked iman-ik. Awa ka ḥemmleɣ lecɣal-agi. Bon, tikwal ma d-hedreɣ ɣef lecɣal-agi, aṭas n tlawin i iḥemmlen, wala d irgazen, parce que tikwal s-qqaren-as ferǧa, nekk mačči d tiḥdayin kan i yi-ttabaɛen, tebɛen-iyi, teẓram, de les adolescents alamma d lɛibad akk imeqqranen, imeqqranen, imeqqranen. Ça me fait plaisir, wallah, ça me fait plaisir nekkini. Et d acu ara wen-d-iniɣ, ma d-hedreɣ ɣef lecɣal am tigad-agina, llant tlawin msakit i d-iqqaren, j'aimerais bien lukan ad tpartajiḍ akkagina, ad tt-id-tpartajiḍ tavidyut-agina, ad taweḍ i wergaz-iw, parce que argaz-iw yeṭṭafar-ikem, neɣ irgazen daɣen akka d akka par rapport akka, neɣ akka, neɣ akka, neɣ akka, neɣ akka. Bah oui. Ḥatta ttɛed mani kemmini, ma yella ur kem-tuci wara akk ayen i d-nniɣ akka, llant aṭas tlawin i d iyi-d-ittarun, i d iyi-d-ittaznen, qqarent-iyi-d tesɛiḍ lḥeqq, aɛṭikem ṣṣeḥḥa, ncallah la story-agi-inem, neɣ partager-it tavidyut ad tt-iwali wergaz-iw, neɣ ad tt-iwali, je ne sais pas, nekkini ad tt-walin imawlan-iw, neɣ akka, neɣ akka, ma d-hedreɣ ɣef leḥwayeǧ akk, la société, ha-t-ah tmetti, aṭas, aṭas, aṭas i yettwaḥuzun, aṭas, aṭas i yettwatuciyen ɣef annect-a.